Awe nos ta riba seru, na Seru Brandá. Akinan na Westpunt, serka Elvis Alberto ku su kasá, ken ta bai konta nos di nan plantashon i kiko mas salú nan ta hasiendo. Elvis, bon bini serka nos. Danki pa e oportunidat i un bon dia i un bon bini akinan na Westpunt na Seru di Brandá. Seru di Brandá. Elvis konta nos, segun mi bo ta hasiendo hopi kos, no solamente plantashon, pero banda di duna lès tambe, siña hende, konsientisá hendenan. Kon bo a kuminsá? Pa mi bai bèk den historia, mi tawela Theodore Delanoy, ker desir ku mas a lanta serka dje, e tabatin kunuku, e tabata traha kunuku, e tabata kria karné tambe, e tabata kronstruktor tambe. Anto for di chikitu nos a siña traha kunuku serka nos tawela. Antes tabata asina ku tur muchanan ta tin ku siña traha kunuku, pasobra esei tabata e parti importante den bida. Ta bisa si bo no por traha un kunuku, Bon por bai buska kasamentu, so ki bo ta duna e señora kome? Anto fei chikitu tabata ku tur hende tabatin ku siña traha kunuku, anto djei nan fei chikitu m'a siña traha kunuku i m'a traha kunuku henter mi bida te awor akinan, mi tin 57 aña te bai 58, mi ta planta tur aña kunuku den e temporada di yobida ku ta di òktober pa nos yega febrüari, mart ku e kosecha. Pero esei ta bo fuente di entrada tambe, di dje esei bo santa biba? Práktikamente nos ta den e époka di yobida nos por biba di e kunuku. Ke si bo por haña bo kosechanan ku bo por biba di e kunuku. Anto den otro partinan e manera di biba tabata bo ta ta kombiná plantamentu ku krio di bestia. Anto ku tapamentu di karbon. Esei tabata e e ekonomia ku nos grandinan antes tabata drei den dje. Ora ku kosecha kaba, ku bo a kosechá, ku temporada di sekura drenta, bo ta sigui ku bo bestianan, bo ta sigui ku tapamentu di fòrnu di karbon, anto asina e ekonomia ta ta drei. Bo tambe ta hasiel asini? Mi tambe ta hasiel den e forma ei i huntu kuné nos ta mi ta duna lès tambe E na gruponan ku pidi hoy bia mi ta duna les pa huntu ku Kas di Kultura na Museo Tula na na Kenepa. Anto einan nan hendenan ta bini nos ta duna nan les di agrikultura kon pa nan por tambe por prepará e tereno, planta i kosechá pa nan tin alimentashon. Konta mi algu, kon bo ta prepará un tereno Anto kiko ta e kosnan mas importante ku un hende mes por planta na su kas? E promé parti ta konosé bo tera, kon bo tera ta. Por ehèmpel, aki na Westpunt, un ehèmpel tambe ta mustra bo mas grado den pa bo mira tambe, nos ta na seru. Anto ora bo ta traha na seru bo tin ku traha ku nan ta bisa fa di piedra òf dam di piedra. Pa ora ku e awaseru ta kai, ku e awa ta bini di seru, e no laba tur e tera ku ta ariba bai kuné, sino ku e damnan ta wanta e awa plus wanta e tera. Anto asina kinan bo ta planta den e damnan òf fahanan di piedra kinan i bo ta haña bo bo kosecha. I bo mester sabi tambe, por ehèmpel, ki temporada ta temporada di planta kunuku. Pasobra bo tin kunuku, anto bo tin hòfi. Hòfi bo ta planta ku po, bo tin pos, bo ta muha durante henter aña. Pero kunuku ta e temporada di òktober, novèmber, desèmber, yanüari, febrüari, bo ta planta ku awa ku ta yobe di shelu. Anto einan bo ta planta bonchi kunuku, pampuna, patia, meishi chikitu, meishi grandi, pinda, milon. Ker disi tur e e produktonan ku ta nos produktonan di tera di Kòrsou, bo ta sembra ora ei. Durante di òktober bai anto ougùstus ku sèptèmber ta e dos lunanan ku bo tin ku prepará bo tereno. Limpia bo tereno, limpia bo kanalnan, si bo tin tiki mès di kabritu, di karné bo ta basha den bo kanalnan, prepará e tera pa asina e awa bin yobe. So bieu nan ta bisa bo bo tereno mester ta kla prepará pa sembra por lo ménos diesinku di sèptèmber bo mester ta kla. Pasobra e awa por bin tiki trempan. Pero awor ki nos ta mira dor di e E cambio di clima nos e no ta asina precies e awa ta cay manera antes mas, pero antes bo por a conta cu e yobida tabata bin den e temporada ey. Anto ora bo ta sembra bo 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 simia antiende ta ta usa machine pa plug, pero ami semper nos ta traha cu chapi. Esei bo ta traha cu chapi, planta bo bo meishi chikito, bo meishi grandi, bo bonchi cunucu, pampuna, anto durante esey bo ta cuida nan pa december ya bo ta hañando bonchi. Wandu tambe, ke si e e e dos produktonan ku bo ta kuminsá ku e trempan ta bonchi kunuku, wandu, anto kònkòmber chikitu tambe nos ta kohe kònkòmber chikitu aki na Westpunt nos den seru, for di desèmber ya nos ta kohe kònkòmber chikitu kaba e akinan i te kònkòmber chikitu e esun nan ta bisa mosa no e e bèrdè rondó asina kinan ku hende nan ta gusta masha masha tantu anto asina bo ta bo ta planta durante di e epoka ei. Nan ta hasiendo hopi pa loke ta trata kunuku na Kòrsou. Ku nos bai bèk den historia, promé ku laga nos bisa Shell a bin, nos hendenan ta biba di kunuku, nos ta bisa landbouw, veelteelt ku visserij. Ke manera tur hende ta tin planta, kria bestia, piska. Ta di dje nos a biba. Pero ora Shell a bin, kiko a pasa? Shell ta ofresé un salario mas lukrativo, anto ora hendenan a sera porta di kunukunan, bai Shell bai traha. Anto ora praktikamente no ta tin asina tantu produkshon mas di di produktonan agríkola. Pero nos ta mira ku awor aki nan atrobe tempu ta kambiando, nos ta mira kada dia tin mas desempleo, nos ta mira kompanianan grandi hopi bia ta sera, anto Manera den siman mi a tende señora Minister Susie Römer a bisa algu masha importante, agrikultura awor aki no ta un opshon, e ta bisa ta un sobrevivensia, ke nos tin ku bai planta pa nos biba di nos kunuku. Anto, wak, sientifikamente tambe ku nos mira bon praktikamente, esun ku ta planta ta kuida pa su salú, pasobra bo ta planta. Nos ta bisa simianan orgániko. Anto, esei ta un parti masha importante. Nos tin un bai na simia. Pa bo por planta, bo mester di simia. Bo mester tin bon simia. Ta kòrda mi tawela semper ta bisa, ora el a kòrta un patia parti pa kada un mucha i un snechi, e ta bisa muchanan warda e simia. No no tira simia afó, ni kome simia. Pasobra mester simia pa planta. Anto, den plantashon e punto importante ta bo simia, anto bo simia orgániko. Ke men un simia ku ta un simia ku no ta manipulá. Nos sabi awe tin GMOsnan ku ta manipulá simia. Anto esei ta hinka agrikultornan den problema. So ki ta pasa? Un simia ku ta manipulá, GMOs, bo ta plant'é un bia. Bo ta kohe kosecha, pero di e simia bo no por sigui planta. Anto e dor ku e simia ta manipulá ta daña bo tera tambe. Anto esaki a pone ku hopi agrikultornan rònt parti mundu ta kai den krisis pa motibu di nan no tin e simia orgániko. Pasobra e simia orgániko e ta sigui produsí. Anto bayendo bèk riba salú, agrikultura ku salú ta lenku, nan ta masha masha importante. E loke agrikultura ta produsí, e produkto ei, ta dependé di e salú di bo pueblo. Si agrikultura ta manda un produkto ku ta GMO's, despues un par di dia henter bo pueblo ta bira enfer, ta bira haña malesanan, enfermedat, no? Anto p'esei ta importante Pa nos kuminsá trobe bèrkinan ku e agrikultura aki, kòrda semper kuminsá bon ku un simia bon, pa bo no daña bo tera, pa bo no a daña salú di bo hendenan. Anto esei ta importante, nos a planta e no pa bende pa gana sèn, sino nos a planta pa bo tin alimentashon ku ta duna bo bida ku salú. Esei ta importante. Ke men di, ora mi ta duna lès, por ehèmpel, na e gruponan mi ta bisa nan, ami ta duna lès, semper mi ta bisa boso, ami ta. E les ku mi ta duna su título ta Agrikultura Moral. Nan di nunka nos ntende sa kiko ta agrikultura moral. Anto ora mi ta splika nan kiko ta agrikultura moral, anto ora bo ta bai mustra nan e importante di simia, ku simia mester ta orgániko, no manipulá, sino bo ta bende hende un kos ku no ta moral, ta inmoral. Ke men bo ta hasi daño na salú di hende djis pa boña sèn. Anto esei e naturalesa semper ta bisa nos, nos mester keda den balansa ku naturalesa den harmonia, no hasi nada ku ta hasi daño na naturalesa ni tambe na hende su kurpa. Anto esei nos ta mira, por ehèmpel, e plantamentu den seru akinan ku bo fai piedanan, e awa ku ta bin di seru, e fai piedanan ta wanta e tur e shushinan ku ta bin, e palunan, e materianan orgániko ta keda den e fai pieda. Anto finalmente e awa ku ta yega te abou pa bai lamá ta un awa limpi limpi ku bo por bebe. Ke men nos ku e sistema di agrikultura kinan bo ta den armonia ku naturalesa, ke men bo ta kuida naturalesa. Bo no ta laga ku bo kunuku ta hiba dor di bo kosnan venenos ku bo ta usa riba e plantashon ta pasa den e awa drenta den e riu bai lamá bai hasi daño na bo koralnan, na bo bestianan. Anto p'esei E agrikultura orgániko ta importante, anto ta esaki nos bieunan tabata hasi. Anto hende ta kere ku awe ku nos hende grandinan ku ta plant'é antes ta ta hende bobo. No, ta hendenan ku konosementu profundo. Ora bo mira nan kunukunan, kon nan tabata traha, kon nan tabata kuida nan simia, nos grandinan ta tin hopi konosementu ku awendia nos hopi hende no a haña tuma over e konosementu ei anto sigui kuné. Pero e tempu a yega awor pa nos ban pone na práktika tur e konosementu ku nos bieunan tabatin, anto planta di e sistema den armonia ku naturalesa pa nos ta traha di un manera un agrikultura moral. Awor Elvis, bo ta papiando di e simia orgániko. Awor si mi ke planta por ehèmpel na mi ku un patia, mi no ta bende e pipitanan afó. Awor kon mi por sa ku e pipita di patia ei ta esun orgániko? Sí, sí, e ta e ta un pregunta masha importante pa motibu ku dos kos. Bo por tèst, ta bisa den fábrikanan por tèst e simia pa bo, pabia abo na kas no tin e posibilidat pa hasi esei. Pero e manera ku abo por tèst e ta ku bo por planta e simia aki, anto bo ta konserv'é por la bisa den un hèmber òf un blek, bo ta pone den tera, anto bo ta laga e produsí. Anto ora bo haña e patia ke el a produsí, i ki haña e simia ei, bo ta bolbe bai planta e simia pa bo wak ku e simia aki ta bolbe sigui reprodusí. Anto si e no se produsí ta nifiká ku tin un kos ku no ta bon, e no ta orgániko. Anto di otro parti tambe lo bisa por ehèmpel produktonan ku bo por tèst tambe e balor di e, nan ta bisa e sap, e nutriente di e fruta, e mester ta kuadra ku nan ta yama e kos e midimentu di Brix. Bo ta midié ku un aparato ku nan ta yam'é reflectometer. Bo ta midi e fruta, e sap, e juice di dje, e dushi di dje, bo ta midié wak ke ta kuadra ku e e rekerimientonan di e fruta, anto bo ta sa ku e simia i e tera ku el a kai aden tabata bon. Anto esei ta ta e manera ku bo por sabi di un fruta. P'esei pa bo ta sigur ku bo ta bai planta mihó buska un un simia segun hende ku ta planta orgániko. Sí. Tur e kosnan ku bo ta papiando ki Elvis, ba siñ'ele di bo grandinan di kunuku. So bo ta papiando vari kos. Sí, awor loke ta pasa ta mas siña e parti básiko sa ku mi tawela akinan na kunuku. Mi tawela tin dos kunuku. E ta tin uno na Westpunt ku nos ta yama Popalomba. Ku ta pabou di e santana kaminda e volkswoningennan ta awor akinan. Anto ta tin un kunuku mas tambe na Kòrtapé kaminda ta planta spesialmente bonchi den den Kòrtapé pa Kòrtapé ta ora kaminda bo bai Kenepa. Anto den kura su kas den kura e kas tambe kaminda ta sinta aki kas su kura e kas abou tambe ta ta planta den djele. Anto loke a pasa ta ku ami despues ku mi a bai traha, mi a disidí di bai Venezuela bai studia naturismo i agrikultura. Anto esei tabata na aña 89 i 90 mi a studia naturismo i agrikultura na Ciudad Bolívar, grens ku ku Brazil. Anto despues di einan mi a bai California, anto einan mi a studia prevented health care. Anto einan mi a studia laga bisa praktikamente histologia, anatomia ku fisiologia, no? Ke men di Kon un hende su kurpa ta hinká den otro, anto kua ta e mihó kuminda pa e hende su kurpa pa e por te drai den bon salud. Dje nan m'a haña mas konosementu i despues m'a kaba studia na California, m'a bai Alabama i nan tambe m'a hasi otro estudio spesial riba nutrishon i despues m'a traha Alemania, Bèlgika i Hulanda, anto nan m'a haña mas konosementu atrobe. M'a keda studia konstantemente te ku awe tur aña mi ta bai Merka pa sigui E ultimo desaroyonan den e mundu di salú i agrikultura. Awor den tur e kosnan ku bo a siña, kiko ta e kos mas importante ku un hende tin tene kuenta kuné ku su salú? E manera un investigashon sientífiko ku a wòrdu hasí na e Universidat di Weimar na Merka, nan a bini ku e palabra aki ku ta New Start. E palabra New Start ku e kada un di e lèternan ta para pa, por ehèmpel, e N ta nutrition, ku ta nutrishon, e E ku ta exercise, water, sunlight, temperance, air, rest and trust. E e ocho puntonan akinan ta e eigenlijk e prinsipionan òf e Leinan di salú ku si nos obedesé nan, outomátikamente nos ta tin bon salú. Ke men di ku otro palabra, pa bo ta salú, bo lifestyle mester ta den armonia ku e ocho prinsipionan aki. Anto ta básikamente bo alimentashon, un bon alimentashon. Ora bo tin un bon alimentashon ku bo tin un bon sanger limpi, bo tin ku hasi ehersisio pa e sanger aki sirkulá, bishitá tur bo órganonan pa nan funshoná bon den armonia. I awa, bo mester bebe awa, ke men di ta importantísimo pa bo bebe awa por lo ménos ocho glas pa dia òf mas dependé ki trabou bo ta hasi. E lus di solo ku ta hopi importante, pasobra sin tin lus di solo un tin agrikultura, un tin bida riba mundu. Si tur kos a sukú un tin bida. Anto huntu ku esei nos ta haña ora ei e temperansia ku ta hopi importante. Temperansia ta usa moderadamente loke ta bon i abstené to kompletamente for loke ta malu. Por ehèmpel, sigaria ta malu, no hum'é. Alkohòl ta malu, no beb'é. Droga, droga den tur su forma. Asta di otro banda e kos ku ta bon tambe, por ehèmpel un funchi ku bonchi ta bon, pero bo no ta bai sinta kome dos tres tayo e funchi ku bonchi. Tampoko no ta bon. E honing ta dushi, bo no ta bai sinta kome chupa hopi honing. Ke men tur kos mester ta moderá. E nechinan tambe, pinda, almendra, walnutnan ta dushi, pero bo no ta bai sinta kome un kantidat pa motibu ku e ta demasiado, bo tin ku kome na midí. Esei ta temperansia. Anto huntu kuné e aire. Ku ta hopi importante pa nos respirá aire pa oksigená bo sanger pa e por sirkulá i bishitá tur bo órganonan bon oksigená. Anto esaki ta dor di ehersisio, dor di drumi anochi ku bentananan ku ta tin bon ventilasashon di aire. I esaki ta masha importante ora bo ta drumi, bo kamber ta bon ventilá. Anto e sosiegu, deskanso ku nos tin ku sosegá por lo ménos shete pa ocho ora pa dia. Anto nos sabi ku asina ku solo baha bo mester drenta den un un ambiente di sosiegu. Anto sientífikamente ta bisa nos ku dos ora promé ku dia dos or ta konta tin mas balor ku kuater ora despues di dia dos or. Anto ke men di ami mi oranan di drumi e oranan promé ku dia dos or mi ta sòru pa mi ta riba kama. Hopi bia tin bia ocho or mitad di nuebe mi ta riba kama kaba. Si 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 e ta importante. Mi tin gana di hasi ko'i. E ta importantísimo. So sientífikamente nos no tin tempu pa mi splika tur e kosnan sientífikamente, pero sientífikamente ta probá ku bo mester drumi promé ku dos oranan promé ku dia dos or pa bo mente por recharge bèk, mester mira e karga no. Anto si bo pèrdè e dos oranan ei bo no ta rekuper'é fásil mas. Anto e konfiansa. Trust, konfiansa, konfiansa den Kreador, konfiansa den tur loke bo ta hasi, esaki ta bai yuda bo pa bo por tin éksito den bida. Anto e ocho puntonan aki ta asina profundo ku den un kápsula chikitu bo ta pone nan, pero ku bo bai praktiká nan bo ta haña bo ku benefisionan grandísimo i sientífikamente probá ku hendenan ku ta praktiká e ocho prinsipionan aki, Nan ta biba diesun aña mas largu ku hendenan ku no ta praktik'é, anto e nan ta baha e riesgo di haña kanser, di haña atake kurason i tur eseinan. Kon un hende por bini en kontakto ku bo pa e lèsnan? So segun mi tur esakinan bo ta dunando lèsnan. Kon un hende por bini en kontakto ku bo? Ta kos ku bo ta hasi konstant? Kon esei ta tuma lugá? Sí, praktikamente nos a traha for di tempu ku mi a 91 ku mi a bini bèk Kòrsou mi a duna lès, duna lezing, bishitá barionan, den sentro di barionan, famianan, mi ta duna lès i hende por yama mi na telefòn i hasi un afsprak, sea bo ta dos òf tres òf kuater hende, nos ta duna lès i tene lezing ku tur esei nan splika e e puntonan importante akinan di salú i di agrikultura. Awor pa loke ta trata e parti agrikultura, si mi tin gana di planta na mi kas, kiko ta e kosnan, kiko kua ta e produktonan ku un hende mas fásil por por planta na su kas? Por ehèmpel, depende ki ki espasio bo tin, bo por planta den un hèmbel, nos bisa den un hèmbel di sinku galòn di fèrf. Bo por yen'é ku tera, bo ta dos buraku abou, bo ta pone tera den djel, bo planta un palu di promenton den dje. E palu di promenton ei bo kuid'el, bo ta kosechá bo promenton. Bo por meskos tomati, kònkòmber salada, promente, batata dushi. Kimen bo por kuminsá for di un hèmber di sinku galòn, bo por ekspandé na un mitar drùms ku ta mas tantu i bo por traha kahanan. I si bo tin tereno bo por traha bo Kamanan kaminda bo ta planta bo kosnan depende di kuantu tereno bo tin i i ki kapasidat di awa bo tin tambe ku bo por muha bo bo produktonan. Pero bo por hasi hopi bonchi kunuku, bo por planta bonchi kunuku, bo por planta bonchi wandu, tur esakinan nos por hasi pasobra nos hende grandinan di antes tabata planta den nan kurá, den nan kunuku. Na Westpunt aki hende muhénan tambe ta traha kunuku, ke si ta tin kunuku grandi traha kunuku meskos ku hende hòmber, planta nan bonchi kunuku, nan. Wandu, pampuna, tur produkto ke di nos por produsí aki na Kòrsou. So nos tin bon solo, nos tin bon tera. Último añanan nos tin un poko problema ku e yobida ku no ta kai asina tantu manera ántes mas. Pero no lubidá ku e awa ku bo ta usa di bo kushina ei ku ta sali ku ta por bia ta bai afó, bo por pone riba un pal di bakoba, un pal di banana. Tambe ku bo por haña fruta papaya, tur eseinan. Ke mende kada awa ku nos usa nos mester wak kon pa nos por recycle i us'é pa nos por saka provecho. Mira akinan na kas tur nos awa ku nos ta usa ku ta bini di Aqualectra e ta bai den un tanki, nos ta na seru Di e tanki ei e ta sali bai bai muha nos palu di bakobanan, palu di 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 papaya kesenan i i ta awa ku nos por hasi uso di dje pa nos por haña nos produkshon. Awor bo kunuku ta pa bo pa famia so òf bo ta bende, entregá? Sí, por ehèmpel den e e temporada aki ku ta temporada laga nos bisa praktikamente di sekura, laga bisa ougùstùs, sèptèmber, bo no tin hopi awa, bo produkshon no ta haltu, bo ta hasi kosnan pa kas. Anto si tin mas bo ta bende, pero den oktober, novèmber, desèmber ku awe ta yobe, ku bo ta saka laga bisa pa dia dies, binti, trinta kilo di kònkòmber, eseinan nos ta bende nan ku pueblo. Kese nos ta traha tambe ku un kooperativa, nos ta yega hiba e produktonan, nan ta duna nos e sèn, nan ta bende ku e pueblo. Elvis, por ultimo, por ta bo kere manda un konseho na nos hendenan, bisa nan algu Kiko pa nan tene kuenta kuné pa loke ta trata nan salú? Salú ta masha importante. E Organisashon Mundial di Salú ta ta definí salú un bienestar físiko, mental, espiritual i sosial i material. Ke si no ta solamente e e ousensia di un un enfermedat. Anto e salú ta e rikesa di mas grandi ku nos tini. Ke men di nos tin ku ta sigur ku nos ta pone promé atenshon na nos salú. Tur loke ku nos ta, tur loke nos ta kome, tur loke ku nos ta bebe, nos tin ku usa nos inteligensia. No kome pasobra ta dushi, no kome pasobra e ta hole bon, sino rasoná. E kos ku mi ta bai kome aki, ki vitamina mi ta haña den dje? E bibida ku mi ta bai bebe aki, ki vitamina mi kurpa ta haña ora mi tum'el? Anto asina nos tin ku pensa, rasoná ora nos ta kome pa asina nos por tin bon salú. Pasobra e problema mayor awe ta komementu. E komementu no ta den armonia ku e prinsipionan di salú. Anto esei ta kousa ku 90% nos por bisa di malesanan ku tin awe ta bin dor di e sistema digestivo, dor di loke ta bai den e sistema digestivo, loke bo ta kome. Anto 80% ta di stress. Anto p'esei nos tin pone bon atencion pa nos salud, bo mester alimenta bon, anto balansa stress tambe. Pasobra stress ta un un especie di bida no, pero stress prolonga ta causa dañonan patalogico. Ke men di nos mester tin stress pa bo biba. A comprende? Pero No di mas. No, anto anto ki ta pasa? Nos ta bibando den un un mundu ku e alimentacion no ta bon, pasobra nos no ta planta, nos mes no ta planta, Nos a pone nos nos salú den man di e supermarka. Nos a pone nos salú den man di e botika. Nos a pone nos salú den man di e dòkter. Anto finalmente, kiko ta sosodé? E instansianan no ta kuida nos salú. E instansianan hopi bia ta un negoshi. Loke bo ta drenta kumpra den supermerkado bo no sa ta kiko ta unda la bini, di kua di kua e e agrikultura la bini, kon e agrikultor a traha pa e yega serka e e e e komersiante anto pa bo por kumpr'el. Anto esei ora nos ta bai kome, nos ta bebe, nos tin ku pensa semper kiko mi ta komiendo, kiko mi ta bebe. Ora bo ta kumpra bo kosnan wak riba e labelnan, kiko ta pará den e produkto ku mi ta bai usa, e kos aki ta bon pa mi, tantu suku, tantu salu, tantu preservativo. Anto asina ei nos por bai konsientisá nos hendenan pa nan pone mas atenshon riba e salú, pa motibu ku salú, kòrda bon ta, sin salú bo no por hasi nada, bo mester di salú pa bo por traha, pa bo por hasi tur bo kosnan. Anto nos ta mira ku lamentablemente hopi bia ora e hende pèrdè e salú, ora e ta dispuesto pa bai Colombia, dispuesto pa bai China bai buska e salú, pero mientras bo tene bo no ta kuid'é. Anto esei nos lo tin ku konsientisá nos hendenan ban pone atenshon riba salú. Anto e punto importante ta den tur e kos aki, un sita masha importante ku nos por studi'é pa añosnan, e ta bisa asina aki, e plan di Dios pa hende ta kada hende su propio kas, sufisiente tereno rondó di su kas. Pa su bida tabata un bida laborioso, independiente. E ta bisa ningun evento humano a mehorá e plan aki. E ta bisa dor di hende a apartá for di e plan akinan, tin tantu miseria, sufrimentu i enfermedat i morto. Dikon? Nos a laga agrikultura agrikultura para. Nos a entregá e agrikultor, e agrikultura den man di otronan ku ta produsí kos pa nos kome. Enton nos bieu no si ta sabí, nan tabata planta. Magazina di mi tawela ta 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 kontra ai ku meishi chikitu den djele. Mi sa meishi chikitu ta duna porko meishi chikitu kome. E porko di antes ta kome mihó ku awoki. Bo mira ki e porkonan ta kome awoki ta Nan ta tin porko vegetal antes ta kome meishi awoki ta porkeria awoki nan ta kome. Anto ki ta pasa nos a aparta for di naturalesa e plan original ku Kreador a duna nos pa nos ta den naturalesa trahando Preparando nos kuminda pa nos alimentá, nos a lag'é para, nos ta bai hasi otro kos, nos ta haña poko sèn, anto nos haña e sèn, nos ta dende supermerkado sali ku nos saku blankunan bai kas, pero bo no sa kiko ta e kome. Anto esaki ta un parti importante pa nos ora ki ban lanta bèk atrobe e agrikultura, ker disi tur hende hasi esun poko ku bo por den bo kurai kas mes, planta un pali bakoba, un pali banana. Un tomati, un promenton. Anto mira, ora bo kita e promenton ku bo pa bo bo di bo mes ku bo a planta ei ku ta orgániko, e ta hole e promenton. Ora bo bai kumpra un promenton den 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 otro lugarnan, e e no ta hole nada. Bo no ta sinti ku e e promenton tin un olor di promenton. Bo komprende? Anto esei ta e e e importansia no di agrikultura ta ku bo tin ku planta pa e nutrientenan ku tin den e fruta ta duna bida na bo. Pa komende e si e ta orgániko, si e laña tur su salunan ku su mineralnan di un tera ku ta riku na salu ku mineral, bo ta kome, bo ta risibí nutrishon, bo bo ta haña vitaminanan i i mineralnan pa proteinanan pa duna bo bida. So e kuminda saludabel ta duna bida. Anto e úniko kuminda ku ta duna bida ta loke ta bini di tera, ku ta bonchi, fruta, bèrdura, nechinan. Ki number di telefòn hende por alkansá bo? Ami na kas bo por alkansá mi na ocho seis kuater sero tres 35 òf mi sèl ta seis seis nuebe 30 dieseis. Si bo por yama pa kalke pregunta, si bo ke nos tene un lezing, un workshop, numa ròp bo por yama nos i nos ta semper habrí pa sirbi komunidat i pa duna konosementu i pa yuda nos hendenan kada dia pa haña mas konosementu. So un pueblo ku ta studia, un pueblo ku tin konosementu ta un pueblo ku ta krese i ta biba tambe un bida desente i ku tur hende por ta na trankilidat den bo komunidat. Elvis danki, hopi hopi danki pa e palabranan aki i ku e peso di loke ku Elvis ta laga nos atras kuné den nos mente i ku e brisa dushi akinanan riba seru. Di Brandá. Di Brandá aki na Westpunt. Nos ta klausurá. Te despues.